ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯈꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯁ꯭ꯄꯣꯔꯠꯇ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯦ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯤꯀꯜꯆꯔꯦꯜ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯀꯥꯎꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ LDC UDC FCLA ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯕꯛ ꯄꯣꯁ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯀꯧꯈꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗꯩꯗ ꯃꯇꯝ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯦꯛꯖꯥꯃꯤꯅꯦꯁꯟ ꯀꯟꯗꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯔꯛꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅꯔꯕ ꯏꯀꯣꯅꯣꯃꯤꯀꯦꯂꯤ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯤꯠꯂꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯗꯥꯎꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯩꯔꯛꯁꯤꯗꯩꯗ ꯀꯥꯎꯒꯤ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯅꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡ 3 ꯑꯃꯁꯨꯡ 4ꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗꯩꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯏꯚꯟ ꯑꯦ ꯁꯤꯡꯒꯜ ꯑꯦꯛꯖꯥꯃꯤꯅꯦꯁꯟ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯔꯛꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯎꯒꯤ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤꯁꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯄꯣꯂꯤꯁꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯅꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄ꯭ꯔꯗꯦꯁ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁ ꯀꯃꯤꯇꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯪꯉꯤ ꯀꯥꯎꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯁꯤꯗꯩꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯕꯗꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯦꯡꯈꯥꯡ ꯀꯌꯥꯔꯛꯇ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯄꯤꯕꯤꯗꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯦꯁꯄꯥꯏꯔꯤꯡ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯦꯅꯤ ꯀꯝꯄꯤꯇꯤꯇꯤꯚ ꯑꯦꯟꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁ ꯑꯦꯛꯖꯥꯃꯤꯅꯦꯁꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯥꯎꯠꯁꯥꯏꯠ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯇ꯭ꯔꯥꯚꯦꯂꯤꯡ ꯑꯦꯛꯁꯄꯦꯟꯗꯤꯆꯔ ꯇꯨ ꯑꯦꯟ ꯐ꯭ꯔꯣ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯍ꯭ꯌꯨꯖ ꯑꯦꯃꯥꯎꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯒꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯟꯒꯤ ꯋꯥ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ आदा नुमित निनी हुमनी चंगना आदा लेउगदबा लेरुगदबा चथोक चसनगी ट्रैवलिंग एक्सपेंडिचर दुगी मथक्ता अमुक एकोमोडेशन गी चाबगी थकपगी चथोक चसनगी एग्जाम सेंटर दुदा मोइना लेरुगदोरी बदुदगी चथोक चसन दुगी ह्यूज अमाउंट अमा ओइरप हाइतारे हाइबा अमाउंट से मसी इन टर्म्स ऑफ 30,000 मिनिमम 30 to 40,000 30 to 40,000 से अखोई छात्र अममना कैंडिडेट अममना अखोई एक्सपेंड तौरप तारगदी मसी हुजिकी ओइबा प्रिवेलिंग सिचुएशन सिदा कनाना एफोर्ड तौब ngमगदगे हाइबसिनेबा अदो हौगिबा एस्पायरिंग कैंडिडेट मयाम सिना काउगी मखादा लौरिबा थबक हाइरिबा LDC UDC FCLA सिगी मखादा अखोइगी रिटन एंट्रांस एग्जामिनेशन थागदौरिबा कैंडिडेट मयाम से मखोइना 19 December 2024 दा अमुक BC दा अखोइ काउगी BC दा अखोइ मोइ मयाम पुल्ले हारकांदा CM पिसनग्रबनेबा एग्जाम सेंटर से मणिपुर दा अमुक्तदी अखोइगी VC की साइट तगी खननै नबिरे हारकांदा सिगुम्बो अथॉरिटी सिना फजना अमुक्तंग रिकंसीडर तौबिरगा मणिपुर दा एग्जाम सेंटर अमा पिबियो तंगाइ फदना अदु नत्रगदी इनकन्वीनियंसेस मयाम अमा अखोइ मायोकनबा तारे हाइदना तौबने अदु VC ना थवा इसा सादबदौना अखोइ 19 December दा पिसनग्रे एडमिट कार्ड ngरang लाखरे अदु एग्जाम दी तांग 3-4 दा पांथोकदोइने हुजिक फावबा येंगे तौगे हारगा करम मतमदनोबा सिलक्तोइसे सिदगी कनो फेस्टिव सीजन ने हुजिकसे सही लोइसलपगी क्रिसमस की बाय की न्यू ईयर की मयाम अम सिदैदा ऑफ हॉलिडे मतम मयाम अम लैखरनी सिगी चैरक सिदैदा अखोइ VC की माइगैदगी माना प्रोसेस तौगदबा मागी विदिन दिस वेरी लिमिटेड पीरियड विदिन दिस वेरी शॉर्ट स्पान ऑफ टाइम सिदा करी करम प्रोसेस नो लौदोइसे कोइसाउनरबा अखोइगी अदुगुम्बा ngasiगी एस्पायरिंग कैंडिडेट मयाम दुना ngasi amuk नौना ngasi काउदा VC चटलगा उनरकांदा मखोइना थमकपा वाफमसे अखोइ सिक्योरिटी प्रोवाइड तौबा ngमगनी हाइरगदी अखोइ कनो तौहनगे एग्जाम सेंटर सिदा अखोइ पीगे हाइ सिनदी करिनो अखोइना हंगनिंगेबा क्वेश्चन से सिक्योरिटी प्रोवाइड तौबा ngमगनी हाइ तारदी गवर्नमेंट की माइकैदगी मणिपुर लेंगा की माइकैदगी हाइरिबा एग्जाम सिंगसि पांथोकपदा मणिपुर की सेंटर सिदा सिक्योरिटी प्रोवाइड तौबा ngमनी हाइबा तारगदी अखोइ पीननबा अखोइ सरकार गा वारी सानरगा होटनगे हाइदना वाइस चांसलर काउना
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯦꯁꯄꯥꯏꯔꯤꯡ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯖꯕ ꯄꯤꯔꯒꯅꯦꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯛꯏꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯝꯅꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯁꯦꯁꯁꯦ ꯂꯧꯈꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ DGPꯗ ꯆꯦ ꯊꯥꯒꯦ CMꯗ ꯆꯦ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯎꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯣꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯧꯒꯦ ꯀꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ VCꯗ ꯃꯈꯣꯏ VC ꯑꯣꯐꯤꯁꯇꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯁꯦ DGPꯗ ꯄꯤꯒꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯔꯀꯥꯔꯗ ꯄꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯁꯦꯁꯇꯨ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯦ ꯊꯥꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤना ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯅ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯛꯇꯤꯁ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯠꯅꯖꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯁꯄꯥꯏꯔꯤꯡ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯤ ꯉꯝꯕꯅ ꯊꯥꯔꯣ ꯉꯝꯗꯕꯅ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯏꯔꯥꯡꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯟꯕ ngam nattana side by side in the same time kaidawe ha matamda Manipur da law and order leitre haibase ngasai VC na haire iba VC office tagi haire iba maduna completely akoi accept tawjare proof tawjare ba security provide tawba ngamani hai taragadi exam si akoi tawnana bu hotna ge hai ado tardi exam thaba da bu security provide tawba ngam da haibase karamba matamda Manipur da sigumba question si laki ge amukta koi keno tawdriba thengnaraktriba ado karigumba makoina phajana within a day or two sida sinbire ena khallase yes well and good karigumba tawraktre khallase exam do koi skip tawbudi yadabadina chat tawriba aspiring candidate mayam se madugi expenditure mayam do kanana bear tawbi dawrigeba lan jina maram oirakanda huji makhada chatchagadabado by road ta chatgadabado huji kanamta chatpa ngamnadre mathakta ngata chatnare mathak chatpa matamda huji makhada chatpa yadre haidana akoi mathaki air ticket sisu yamatik tangge maman wange miyamne hena khangnari duni aduna air ticket sisu lairiba masigi BJP Manipur sarkar sina civil and aviation ministry da haira kanda akoi flight ki matangda maman khara handanaba masi regulation ama thambinaba masi check tobinaba makoi gi side gi initiative lokhat prasu lokhatte sarkar sina soiriba changjing by road ta Imphal Dimapur Imphal Guwahati chatpa ngamba haisu Manipur da ngasi kanamta chatpa ngamdre mathakta chatpasu tangai phadadana chatkadabase paisa se air ticket se asuki matik tangmandana miyam se akoi asuki matik awaba gi mathakta awaba mo oinareba si BJP sarkar na lan se loisallaga makhada chatok chasin tawba yahanbra haisu yahandaba tangai phadadana mathakta chatkadawre haraga su mathaki air ticket se regulation ama thambibra haisu thambidaba adugi initiative su lokhat pidaba masidaida most importantly major oin impact pirisi kanadano weaker of the weakest section of the society akoi leita lairba imung akoi sujan nomjaraga akoi tai phadana chattabadi yadadana chathok chasan tawiba ana ayeki mahi masing tambagi competitive exam thabagi entrance exam thabagi tangai phadaba emergency gi thabok chatiba mayam se masida asuki matik chauna akoi ayetpa apanba pire chaitheng oire habise sarkar sina ngasi baw khangdaba dawna tumina layeba lan gi marak sida air ticket maman tangbagi natraga exam gi wase yamna maru oidana akoina lobagi wani yam maru oigraba potne nomada flight ta chatliba Manipur gi passenger miyam ji kaya masigi economy meyam se Manipur gi huge amount of money se akoi completely waste tawrineba pura manghallineba si meyam si khara save tawjagadabado wari ngai mathak sida khara kangadabado ngasi BJP sarkar sina paisa se nakan namada pulak haida halaga akoi manghan maneba aduna masigumba eno tawbuse koi Manipur government ta akoi appeal tawningi se aina NSY gi akoi gi National Students Union of India NSY Manipur state ki Manipur Pradesh Congress Committee ki in charge ama oina students ki issue sida mayam gi side gi complaint lakpadagi ngasi kaw da chatlaga koi gi aspiring candidate mayam dogo unajare hairakanda bakoina VC da thamamba wafam BC na hairakpa wafam do akoi press media gi kuthang da amuka akoi remind tawjabane government ki maikai da akoi asigumba appeal lam tawjabane sigi appeal se tarai na akoi Manipur BJP sarkar na lobby gano karigino hairagadi Manipur do hujik education sector se completely fail oireba ngasi
Manipur da education sector se completely fail oringai mathak sida masa masa na ngamnanaba khona jare harakanda masa masa na ngamnanaba khona jadana tamna sukki mati wana lakcharaga masa na wana lairik pajaraga exam amatang tharaga akoi thabok amatang tawjaraga di haidana makoina putungi punsigi lambi semna naba khona jari base masida sarkarna yetkai thingai boina thoeba aduna Central Agricultural University Manipur ki Vice Chancellor Register da akoina haining badi karino harakanda athuba matamda BC gi maikai dagi kaw gi office dagi akoi complete crystal clear clarification ama pibiro Manipur da hairiba exam sing sigi center pigani natraga piroi khanari khanagani akoi CM da haige DGP da haige du nataba piba ngamni natraga ngamoy in case karigumba ngamoy dabo oiba taragati laita lairaba mahiroi mayam se masiti exam kamaina thaba chatkadage haibadu da makoina kari tawgadage haibado madusu tapiyo natraga na exam se postpone tawgadoribra khanari ngai marakta Manipur gi chhatra khara sigi damakta khalle harakanda kauna exam se postpone tawba ngamgadoribra masigi matangda Manipur gi BJP sarkar gi na stand karino makoina karigumba intervention amta tawroidabra masi hana karigumba amta khanghaudabra masine exam kaya kaya mamangda thokre aina mamangda haijagi bedune handaki kaw gi LDC UDC FCLA gi sina han banate tongan tongan ba exam kaya mamangda entrance exam oisinu competitive exam oisinu Manipur da center p da badagi khudong chadaba mayokna gi ba mayam je miyam si chhatra sin youth mayam je khoishaunarga leirabneba aduna masi tawhalloige exam center piroige hai taragati by road ta BJP sarkarna ngasimak hayengmak Imphal Dimapur Imphal Guwahati se by road ta without any disturbances without any fear psychosis in our mind passenger gari chelhallo miyam da flight ki ticket afford to bangam da mayam se makoi ki burden mayam se koi sarkarna masi problem chi thangdabiyo asi aduna loisanjarakpada Manipur sarkar da akoina appeal tawjari Manipur Pradesh Congress Committee na aspiring candidate Manipur gi youth lising kaya gi behalf ta mahoi gi mahut sinjare harakanda Manipur da tangai phatana tongan ba UPSC gi oisanu tongan ba chau ba India gi chawra ba exam kaya gi center na Manipur da piraga kaidobagi sigumba exam macha mayam sigi kaidobagi Manipur da center p3 no asigumba mayam se masi sarkar na matam chana tied up tawdaba proper coordination leitaba Manipur da leiriba educational institution oisanu every institution khudingmak se leiriba mahiloisang oisanu institution khudingmak se sarkar na hannatune yengdre masigi apapata sarkar sina daita amta lawde magi thokpa kusira si loina tawnaraga leinare haibase masina takpaneba aduna masigi inconveniences se masi thoktanaba masi Manipur BJP sarkar na amasung kawgi BC na within a day or two complete clarification ama PBO Manipur da tangai phatana exam center amadi PBO adugi matik chaba magi lokhatpham thokpa magi preventive measures to sarkar gi ne aikoi gi side gi akoina tawjaning badi manung da kari process changbagi haibado aikoina thillaga takadaba nateba kari tawgadab gi haibado sarkar na oina khangbiyo haijabane akoina haijabade ado sumaina mahiroi khunai da youth mayam da thabak phangdada na ngasigi unemployment ki problem na big thalaba thabak phangdabagi samasya na big thalaba khunai sida akoi thabak kharadabu phangagadi haidana naha mayam jina youth mayam jina asukki matik kanna hona jariba mayam che masida hena amu akoi khurau thanganaba khong khut tikna naba hotna base masidagi khara kannanaba Manipur BJP sarkar na education sector se khara kanbiyo aduga complete clarification ama within a day or two sida akoi Manipur praja miyam da thambiyo haibase masi thamjage dana tawjabane thank you